Hello, Minglawa. Dinimaro iPhone, iPad, iPod test in a 12 don't want a yamite the 𝙤𝙪𝙖𝙤 𝙤𝙪 jungle review review the Jamai. Or the 𝙤𝙪 company at them who do ye company and Nebiro, Bluetooth net better PC, the telecommunication and better PC told the Nibian company Chabar. 𝙤𝙪 a paper at the method of Chedra. iPhone, iPad, iPod test, I was thrown a device in my Tono Yabi, the child device in Mantono Yame 𝙤𝙪 Mobile. Or the 𝙤𝙪 the case 𝙤𝙪 Penia Mantona Lesro, Ditema, Single Kudi. Tell you about it. Single good change in it. Demand cost or nearly machine single car or 2G connection at the phone, pure case at the Meluyama Pipiro, co plus data sur polyaro, phone Pioloyame, 2 year internet, the single single internet data or don't be Roma, Kone dinner chase at the device dema, hotspot limbiro, internet hotspot in a Tono Yame, Kajali Pipare. Hello, Tony up here. Koya iPhone, 𝑖𝑠𝑒 phone so in there. The time to get him, the more isn't time as a Nagasuro, the Gone, the time to Nagan Parliament, so in quadruple singing and Tonuyame, Kajali Piedam Chibane. The yellow iPhone, Macamene, iPod test to Moho, Formulomia, iPadio, let the 𝙤𝙪 Kajali, 12 so in all, go iPad to more iPod test car, Formula function, Atomilu Yame, Kajali Pibane. I the Kajali, below Sabio, Sadalo with Tonoya's radio, Tabio Gilayama. The 𝙤𝙪 name. iOS device got a Bluetooth 4.0 and the same chase setup pitted to a go don't be mess around it. The car edge without Bluetooth range dreamer, a champion of Pitons and Elisa Abe dreamer, Shinimabe, 𝙤𝙪 share phone, a wingo, truck audio, go ya chase the device can be Roma, a Tomilo Yanima Pipare. 𝙤𝙪 the wireless scene adapter lima, scene trailing Kupamare, go teme, single powder like Mandima, Pure Biroma. Go ye take in a single Tiama Pipar. The near of phone bio Pipio, the near of phone bio boyo, internet connection Tomo Draba, Yame Niale Pipar. The Lumio single Tabibis Rane, 𝙤𝙪 ya take my sheet about but only 5 seconds when I pame. Say on Mili Limbiro, and the on it say on a good meto point Rane, 𝙤𝙪 Scapa when I'm Pipar. The 𝙤𝙪 case similar check bureau don't be make 𝙤𝙪 device ma simplest or 𝙤𝙪 application download set up bolobare the simple application yo point bureau ma 𝙤𝙪 check am phipare a simple application lo khule point ma me point bira ne di niya ma account ma point me ne a don't be me so le ya bare aro account ma point me ne the connection so tat ma point win biro ma search button ma the Pinamashi 𝙤𝙪 go chase me so yin a kulu pony ma pipare, chase biroma, a kulu tap go tape biroma chase am pipare. Alumio 𝙤𝙪 ne the iPhone chain like this run 𝙤𝙪 tema so one tetare, single naku line you, a kulumio, piano ma pipare. Alube, go ye phone ma, muin tetare line ye single gale, a kulu piano pipare, to get it in to get yam and get time, Nagabama, the manager to get the tetavare, as we know, the Nagaye, a cuckoo phone at the get, don't get the piano, don't yanima pipare. Alube, the single tetare, single nakurea, set in euro, 2 year. Most residima when biro, setting in Bino Yamare, and my connection Yama when biro ma, go sinket tetare and Nagaya setting when Bino Yamare. To the Pino, the single one ma, internet data don't really appear a single one APN settima when biro ma kulumio, setting it or GPM pipane, the marginal APN username internet yitava, Yitabi surane, Wi-Fi hotspot, Lumbiro, Thomas in Tono Yamare, and Wi-Fi hotspot and Yamame. A Wi-Fi hotspot run like this run to Kuran chase set who set a load iPhone, Kurai Male, Eddie hotspot, Lambiro, Jubiroma, Tono Yane, Hulumio Pony Pipane. Olubeque, Nina Mache, Quay a device male, the hotspot pony biro, password canary, password yabiro, the 𝙤𝙪 single internet go, don't be Yanima Pipare. Now that the 𝙤𝙪 schedule, don't you have Shana me a yamide feature little Kuaro. The 𝙤𝙪 material single day phone call so move attract your when your cause of Matani record pillow yana pipare. iPhone mara the voice recording o privacy yan pay matara ma 𝙤𝙪 Tonya pin voice recording yama pipare local address so into your privacy ma record setting is shibare edima when biro ma automatic recording on top like that phone the ma when tare phone single nakuye a winter record pillow be on pipare a little record pillow tare at the new the Hema when biro
ပြန်ပြီးတော့နားထောင်လို့ရနေမှာဖြစ်ပါတယ်𝙤𝙪နဲ့ချိန်ထားပြီဆိုရင်တော့ 𝙤𝙪နဲ့ထဲကဝင်တဲ့ဖုန်းဆိုတာနဲ့အခုလိုမျိုး simplest icon လေးနဲ့ဝင်ကောပြနေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့ဖုန်းထဲမှာထည့်ထားတဲ့ SIM card ကဝင်တဲ့ဖုန်းကောဆိုရင်တော့ဒီလိုမျိုး icon လေးနဲ့ပြပြီးတော့ simplest icon လေးပြောင်းနေမှာဖြစ်ပါတယ်Helloအဲ့လိုမျိုးဖုန်းအခေါ်တွေလုပ်ပြီးဆိုတော့ねကိုပြောထားတဲ့မှတ်တမ်းတွေကိုတော့ဒီ more ဆိုတဲ့ setting ထဲမှာဝင်ပြီးတော့မှစောစော privacy ရဲ့ recording setting မှာအခုလိုမျိုးပြန်ပြီးတော့နားထောင်လို့ရနေမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ iKOS ကိုသုံးမယ်ဆိုရင်တော့ဒီ simple application တွေကိုနောက်ကွယ်မှာဖွင့်ထားပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်တကယ်လို့ပိတ်ထားမယ်ဆိုရင်တော့iKOS ထဲမှာဝင်တဲ့ဒီဖုန်းကောတွေရဲ့ notification တွေကဒီမှာတက်မှာတော့မဟုတ်ပါဘူးအဲ့တော့ iKOS လေးကတော့သုံးမယ်ဆိုတာနဲ့သူရဲ့ simple application တွေကိုဖွင့်ထားပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်အခုဒါဆိုရင်တော့ iKOS နဲ့ iPad Pro နဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့ပြထားဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါမှဆိုရင်လည်းဒီ simple application က connection မှာဝင်ပြီးတော့ချိတ်လိုက်ပြီးဆိုတော့ねစောစောထည့်ထားတယ်ဒီ connection တစ်ခုမှာပြနေတဲ့ SIM card ထဲမှာထည့်ထားတဲ့ simplest နှစ်ခုကအခုလိုမျိုးချိတ်ဆက်ပြီးတော့line လေးပြပြီးတော့မှဒီ iKOS ကို iPad ကဖုန်းတစ်ခုအနေနဲ့အသုံးပြုလို့ရအောင်လုပ်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာထူးခြားချက်ကတော့ voice recording တွေဝင်ပြီးတော့မှ privacy ထဲမှာဒီမှာပြောသမျှအကုန်လုံးကို recording ပြပေးနေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ iKOS ထဲမှာတော့ rechargeable battery ထည့်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ Type C port လေးကနေဝင်ပြီးတော့မှအားသွင်းရမှာဖြစ်ပါတယ်အားပြည့်သွင်းထားမယ်ဆိုရင်တော့ဖုန်းကောတွေပြောမယ်ဆိုရင်18နာရီနဲ့24နာရီအသုံးခံမှာဖြစ်ပါတယ်standby mode အနေနဲ့ဒီမှာiPhone နဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့ Bluetooth 4.0 နဲ့ချိတ်ဆက်ထားမယ်ဆိုရင်တော့ standby mode ကရက်ပေါင်း18ကနေရက်20ဒီ standby အနေနဲ့အသုံးခံမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့တော်တော်လေးကိုကြာတဲ့battery standby mode လို့ပြောလို့ရပါတယ်တကယ်လို့ဒီထဲဒီကောင်ကို hotspot အနေနဲ့လွှင့်မယ်ဆိုရင်တော့8နာရီကနေ10နာရီအထိ internet hotspot တစ်ခုအနေနဲ့တော့အသုံးပြုလို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်internet hotspot နဲ့သုံးမယ်ဆိုရင်တော့ battery အတူသုံးဖြစ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ iKOS gadget လေးကိုတော့ကျွန်တော်တို့ Dr.Mac website ကနေဝယ်လို့ရမှာဖြစ်တယ်လို့ Dr.Mac showroom မှာလည်းလာရောက်ပြီးတော့မှအခုလိုမျိုးအရင်မိုက်တဲ့ iKOS ကထုတ်တဲ့ K6 gadget accuracy adapter လေးကိုဝယ်လို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အခုလို့ကျွန်တော်ဒီပြန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုကြိုင်းတဲ့ဆိုရင် Dr.Mac YouTube channel လိုင်း subscribe ပြုလုပ်ပေးထားပါDr.Mac Android နဲ့ iOS application တွေကို download ဆွဲထားမယ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ Dr.Mac ကတင်တဲ့အခုလိုနည်းပညာပတ်သက်တဲ့ product တွေရောနည်းပညာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေရောဝင်ရောက်ကြည့်လို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အခုလိုကြည့်အားပေးအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်